Makiyani ng'alechon, ukora na ujinga hatutaki bwana. Usikae chini. Usikae chini. Kelia. Lokie tom kiyonchine kebitech korok sikeng'olole. Kenai kele che maketeb maswali. Maswali buch. Tor kobwa bichu. Makoraek ingokeni rediosiek. Makoraek. Makoraek. Kibar emoni kiam lam kotar. Biik che tuten chemi ko. Makerkei lam ak biik 20. Sikere mami lam ko biik 20 chemi ko. Abo media. Iposten anan. Chepalungu ka. Chepalungu ka. Manyone. Amete abortoi biik chemi yun, bro, lakwanikan, Cherotich Chelel iwe belenyo. Kekurenon Cherotich Chemur Masi. Cherotich non konaak en kwoni. Angen tung'oyot non ale ng'wany moche nee, ng'wany moche kotun anan moche kolya. Bas. Mabotech ra chon ketortote ak kekolotekei kebore len ngwany lyonen tibichu chon koba Narok ini ko kobo kolyonen. Ng'wany moche kotun anan moche kolya. Bas. Mheshimiwa Ng'eno, amache amwa nikose. En Narok County komakimoche kolisiet. Komuru ketebenen ak inye kele kikuren Chebanum ng'o neng'ung? Ngot ikalech.